Ҫанталӑк сивӗтнӗ май шӑнса чирлекенсен йышӗ ӳсет. Грипп тапхӑрӗнче вара шкулсемпе ача сачӗсене карантина хупни те пулкалать. Халех сыхланма пуҫласан чиртен пӑрӑнма тата ӑна ҫӑмӑлтарах ирттерме пултарать теҫҫӗ тухтӑрсем. Пурӗ тӗнчере 2000 ытла вирус шутланать. Шӑнса пӑсӑлсан ерекен вируссем чылай чухне темиҫе кунран хӑйсем тӗллӗнех иртсе каяҫҫӗ. Анчах ун пек пултӑр тесен организма ҫирӗплетмелле. Ҫакна чир вӑхӑчӗ ҫитсен мар, халех пурнӑҫламалла. Ансат майсене пиртен кашниех пӗлет, вӗсене ача чухнех ӑша хывтараҫҫӗ. Усӑллӑ апат ҫимелле, вӑл пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлапа пуян пулмалла. Урамра уҫӑлса ҫӳремелле, спортпа туслашмалла. Грипп та вирус инфекцийӗ, анчах вӑл хӑвӑрт тата кӗске хушӑра сарӑлнипе тата органсене витӗм кӳме пултарнипе уйрӑлса тӑрать. Ҫак пулӑмсенчен вара прививка туса упранма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнче вакцинаци тапхӑрӗ ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Тухтӑрсем ача сачӗсене, авӑн уйӑхӗнчен шкулсене ҫитнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ чи пӗчӗккисене те чиртен сыхлама тӑрӑшать. Пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ эпир гриппран совигрипп вакцина тӑватпӑр. Вӑл чӗрӗ вакцина мар, консервантсем ҫук унра. Ачасем ку вакцинӑна питӗ лайӑх чӑтса ирттереҫҫӗ. Вакцинӑна 6 уйӑхран тума юрать. 6 уйӑхран тӑвакан ачасене 2 этаппа тӑватпӑр вакцинӑна. Вакцина тӑвас умӗн ачана яланах педиатр пӑхать. Шӑнса пӑсӑлнӑ е ытти чир паллисем пулсан прививка тумаҫҫӗ, сываличчен кӗтеҫҫӗ. Анчах пур ҫын та прививка усӑлӑхне ӑнланса ҫитереймест. Тухтӑрсем вара чир паллине пӗлни те ҫакна ӑнланма ҫителӗклӗ теҫҫӗ. Грипп вирусӗ чи малтанах нерв тытӑмне витӗм кӳрет, унтан юн тымарӗсене сиенлетет. Юн шалти органсене кайни вара вӗлерме те пултарать. Грипа сарма парас мар тесен халӑхӑн 75 процентне вакцинацилемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 000 ачана прививка тума палӑртнӑ, анчах 7 000 ытларах ачана ҫеҫ тунӑ. Хальлӗхе кая юлман-ха. Вакцинӑна тӳлевсӗрех тӑваҫҫӗ. Вӑл икӗ эрнерен вӑй илсе организма хӳтӗлеме пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.